Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan membuat tutorial obat batuk alami. Yang dipersiapkan adalah jeruk peras atau bisa lemon, jeruk lemon. Ini sudah dipotong. Ada kecapnya bisa kecap apa saja. Di sini saya ada kecap bangau dan tempat atau wadah karena adanya gelas aqua, jadi saya pakai yang ada saja. Pertama kita peras jeruknya sampai airnya keluar. Nah, ini adalah perasan air jeruknya. Selanjutnya dituangkan kecap secukupnya. Kemudian diaduk-aduk. Ini kecap dan jeruk nipisnya sudah diaduk. Setelah itu baru kita minum pelan-pelan membaca basmalah. Alhamdulillah, semoga syariatnya dari meminum rasa jeruk dan kecap ini penyakitnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Demikian tutorial kali ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.